Present. Whoa. Okay. Fyrir maður fyrir. Gerum gutt. Hérðu, mamma. Hérna bara flytja út frá þér. Þetta er heim þessu tíu for the rest of my life. Ná ég út. Nei, flytja út. Ætlaðu að eiga heim eins og tré? Jep. Ætlaðu að eiga ekki tréði. Sveru, nei, ég er að búið til húsi, nei, ég er að búið til húsi í tréðinu mínu. Ég er ekki eiginlega tréð mitt. Ég er ekki eiginlega það. Sérðu það? Sjöðu það að workbench hérna. Sjöðu það, hættu húsið mitt. Hvað er þetta? Úi, ég ætla að búa þessum hús. Sjöðu húsið mitt. Já, ég ætla að búa, ég ætla að eiga heima að hljóna þér. Nei, kannski heima þér. Ég ætla að eiga heima hérna uppi, ok. Ég er ekki viss um þetta er náttúrulega stórt tré. Ég þarf að finna mér annað tré. Nei, ég myndi mig. Þannig að gera hús. Nei, ég var bara að byrja í spil. Ætlar ekki að ég heim í þessu húsi? Nei, ég fluttur út. Þá ætlar ég að heim í þessu húsi. Þetta er ekki eitthvað hús. Gerum tré, nei, gerum hús í trján. Ég er að því. Ertu með vörur í spil? Já. Fingir maður svona. Look at me! Whee! Hello! Var þú í trínu? Nei. Hvað er þú? Ég er hérna. Lóðinn. Það stela húsinu innu. Nei! Hvað er þú? Hvað er þú? Á. Getur aldrei fyndið mér núna. En ég get stólið húsinu. Hei. Ég er ekki fyrir hús. Ái! Láttu húsið mitt vera. Nei, þú. Jú, láttu húsið mitt vera. Ái. Heiðu. Heiðu, góðu minn, nú skalt þú bara hætta þessu. Nei, ekki húsið mitt. Nei, nei. Láttu húsið mitt vera. Heiðu mig nú. Have a blast! Bara fíldi þig. Hvað ætlarðu þá að lifa? Ertu búið til hús? Já. Hvað er þig? Þetta er húsið mitt. Þetta er stela húsið mitt. Nei. Jú. Flott hús. Hvernig þarf að komast til því á? Gel ekki húsið mitt. Ég var ekki að gera það. Sér húsið mitt. Hei! Gemur þetta ekki á þetta? Nei, ég. Ég tók gutið þitt. Ok, ég ætla heima við hliðina. Ok. Ég ætla að hafa svona safe house. Nei. Húsið mitt er mikið flottar en húsið þitt. Ertu alveg viss? Sér húsið mitt. Vó, tjúlið þitt flott með þetta. Sjöpum þig. Sér ég mér sem er svona strupp upp á því. Hvar? Ná. Ég ætla líka á strupp. Hei, gerðu. Farðu í burtu frá mér. Gerðu verið strump á mitt hús. Nei. Mér áttu að strump. Nei, þú er fyrir. Ó, nei. Ég get strump húsi. Ok. Ég ætla að gera svona maze. Tilbúin. Nei, þetta er fyrir.
Ég þarf að taka því bestu fyrir miður. Kjöldur er bestu. Tilbúinn, ég er að gera svona meis. Okay. Meis. Ég er svona meisa. Meisa! Æ, þetta er meisa. Ég hef engið í haustum, ég ætla ekki að vera sverri lið. Ekki meisa. Nei. Þetta verður... Ha, ég klára... Hei! Hei, þetta gerir gyðingur húsum okkar. Já. Whee! Hei, tengjum húsum okkar saman. Já, gerum gat hérna á milli. Mastu, eins og við gerum snjóhúsið. Já. Whee! Þetta er svona, þetta verður gett cool. Það verður svona að verður svona búið, sérri. Láttu húsna fyrir utan, húsi. Ég er að gera hérna. Ég láttu svona fyrir utan húsið. Þetta er þetta? Nei, óvann í. Við erum alltaf að láta þetta. Við erum að fylla í það húsið. Hvað er að láta þetta? Við erum að bara búið pickaxe. Látum þetta hérna. Ó, aftur. Nei. Ég ætla að búa til svona. Það er leiðilegt að gera eitthvað svona. Searching for you, babe. Ég kemst ekki upp úr. Það verður leins. Yeah. Hey. Ég landi það orð. Nei. Ég landi. Það var það meira vutt. Nei, nei. Jú. Two strokes. Sérðu, ég er búinn að fylla í gerðinguna. Nei. Ok, nú. Sérðu hvað er að gera? Stumpurinn húsin okkur er ekki að flottur. Mm-hmm. Við þurfum að gera svona aðra leið sem hún. Sérðu, kallinn, komum við gyrðinguna. Síðan gerum aðra leið út, ok. Gerum annars svona stærra fyrir utan. Ef að gera nokkuð svona hús. Já, gerum það mig. Gerð þú pickaxe? Ok. Amma. Æ, gauður, ég kemst ekki neitt. Sérðu, svona verður leiðin okkar. Ég er að gera hana. Og hvar er leiðin? En þá verður hún fyrir gerðingunni. Nei, ég er bara að gera það á meðan. Hvað ertu að gera? Ég braut ekki gerðinguna henni. Hvað ertu að fara? Gjörðu tókst með hérna. Það er að búið til að annað svona. En af hverju á ég að gera pickaxe? Og meðan ég er að gera þetta, þá áttu að gera svona. Húsið okkur er going crazy. Yeah. Við erum eftir að fylla botnina. Já, það er alltaf leið. Ég er bara alltaf að fylla smá núna. Æi. Hva? Laggy song. Þetta er erfitt, ég held að deyja höndinni. Nei! Hvað er í gangi? Er þetta... Já, þú ýttir á okkur takka hérna. Ýttir á okkur takka. Hérna. Þetta er F átta. Ok,
Núna ætla ég að búa til útgangsleið. Það er komin, nei það er útgangsleið þarna. Kynntu fyrir aftur það. Við þurfum að dreipa einhverja beljus til að búa til rúm. Nei, ó, nei. Sér það. Leitaði að kindum. Sér það. Hvað er það að gera? BAM! Hvernig þarf að koma aftur? Hvernig þarf að koma aftur? Weiss! Wow! Ég fættir. Já, komdu það nótt. Nei. Jú. Ég ætla að fórna mér. Og hvað ætlar að gera? Ó, ég datt næst í. Það er ég bara kindur. Hvað getur eftir þér? Æi, það kemst ekki núna. Djöðlinn. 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 Æi, beit og belja þér. Ég drepa þig. Nei. Ekki. Dreftu bara allt sem þú sér. Hvað ert þú að gera einn upp í trénu? Síðan hvenær voru kindur að fela sig upp í trénu? Þetta mun bæja. Ó já, let's kill það. Hvað er það? Creeper. Það er nálað þér, leittu burtu frá hann. Anna creeper, anna creeper, anna creeper. Ok, gauð, ég er búin að tína húsinu. Er það búin að tína því? Nei, nei. Tindur því? Það er enn fyrir að... Nei. Hérna, já, ég fann þetta. Fannst þú húsið? Gjör, gjör, gjör! Hvað er inn í húsið? Inn í húsið! Inn í húsið! Hvað er inn í húsið? Inn í húsið með þig! Ok, ég hoppa þér eftir. Ég er að bjarga þér. Kóngulóðan er fyrir ofað þig. En núna? Hún er upp á húsinu okkar. Passaði þig. Ég er að hoppa líf. Ég ætla að búið til sverð fyrir okkur. Gjör, ég er að hoppa líf eftir. Það var svo mikið líf eftir. Nei, gur. Það varst þú að lemja mig? Nei, kóngulóan. Hvar er hún? Það var óvart. Gur, kóngulóan drepu mig, sko. Ég ætla að drepa hann og bara fyrir því. Be my Superman. Monster Hunter. Sort of a word. Hei, á hverju braustu gyrringuna mína? Ég braut hann ekki. Hver það? Þetta er hann hinn mín. Nei. Jú, kýrstu frá hann. Hvað það með er að hvert? Hvað, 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 hvað? Hei, hvað það gera? Hvutti, hvutti, hvutti. Það stóð með hvað? Nei, nei. Jú, hvað? Datt, gur, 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 ég datt, gur, gur. Það geta að leipa þér inn, sko. Erum við að gera þrefaldi gyrringu það? Já. Yeah, fyrir, þú sagði, vajn. Ég þor ekki út. Farðu þá bara inn. Þú ert úr seifadinni, þú kemst ingin tíði. Ó. 50%. 11% og... Okkur er ég að gera þetta? Hvað ertu að gera? Ég veit ekki eins og... Ekki beint niður? Það er ekki. Því síðan fyrir ég núna og drefst. Gerðu þið hliðar? Ok. Hvar ertu? Hvar ertu að gera það? Ég veit ekki. Ég blokkaði bara þannig að það kemst ekki upp. Kennst ekki upp, fastur að það líka. Nennur að blýsa hvað að vera dagdeginu. Nei. Ég sé ekki neitt, ok, ég skal vinna mig upp og veitur þetta. Ok, gott við. Gerðu þeir ekki pickaxe handa mér? Nennur að opna þetta. Þetta er opið.